Ndiye kubatara kiheo. Tako Nancy. Favor K Kibali akiwa wow wonderful. Gathoni Nyox Kenya akiwa THITHINO my favorite. Na ndo ikimuno mudo wito Favor Kibali akiwa I love your song sa show iko sawa kabisa. Asanti. Leo no waina rwiboro. Ndaina. Ni wainete rwiboro ungi. Nipune nyinite nige tondu gwiciria ngianjiriria kuina wa ngeciri. Wari nathari. Ma. 1997. Negiraga ngaita maithori. Madari nathari. Garoro no kio Ngai. Na kai Ngai ni akumenyereire Waweru. 1997. Ngicoka ngaina rwimbo rungirugaga Mwathani takirore one ndire no ngijigite ngoro-ini wi mwihoko na kirigiriro ndire no ngijigite ngoro-ini yuhaga kundeithia Mwathani. Ngiraga ngaita maithori wa ng'ombe reporter witu ikuria Naikuru ri arauga atiri ngiraga ngaita maithori by Henry Waweru rwimbo ru ndainaga Sunday school kanitha-ini kanitha ikaigura rukungu. He has been very consistent in his music. Karohe hua Nikega na mundu witwo Ngeshwa wa Mbuyo nake ari haha jambe o ngeithi ni geithike muno mundu wa mandacu mundu aria na wa Mbui kamwana karerirwo ni na thina muno no Ngai ni akarathimite muno itanjira nikageitaga kawa Mbui tuciitekeire kinungi tamenya no riu nikarathimite gugacokire gakirungara anjira nikamurata gakwa muno. I love that guy. Ngai no ni akarugamia ria ndacu ria andu matamenya onekage mundu Nairobi. Better health akiuga hi sisi hi to Waweru his song iraga ngaita maithori ndainaga Sunday school ni Waweru ni mundu gwitwo Ngeshwa wa Mbuyi wa ria ndacu anjiraga atiriri he mundu mainaga nake Sunday school ati aguga hakinya hakwarirwo metha na thuri onaga ta miara tondu ekagwo uga kona nginya ta ena metha Gesu ndaiguaga wega but anyway ni murata mwega. WRC tugithie na mbere na kunyitana na Waweru na ni gukora gitunegera keys code ya nyimbo icio na nigetha we urenda nyimbo iria wendaga kuigwa wi Sunday school ukoro gicigwa iria njeru ciake ni gutunegera keys code no ngithie thiini wa YouTube yake thaa icio tengere uthie thiini wa Henry Waweru HSC ni gukora muthuri we ho nyimbo icio ciothe ni ciekiritwo kindu gitagwo keys code. Unaweza fanya tu hivyo na upate nyimbo zake no tukirikiriria no aritwira nyimbo ciake tuguciona atia. WRC ni safari rally mashindano magari cia safari rally ni macokete ringi bururi-ini thutha wa miaka mingi mariria muico guku bururi-ini mwaka wa 2002 na ndereba aria mari mashindano-ini maya maumite thi ngima. Riu ri ni ngari ni ikambiriria mashindano cikambia safari kuma KICC mweri 24 ni wiki ino ingi ukite Thursday June cirorete Kasarani cicokeithie kundu gutiganite bururi-ini nginyagia muthenya wa muico kuria makarikiririe kuria Hell's Gate mweri 27th of June. Weni ndereba uriko urenda gukorwo akihotana kwina John Ng'ang'a kwina Stephen Mwangi Nzioka Waita Edward Maina Jeremy Wahome Andrew Wanyoike na mundu witwo Josiah Kariuki Maxine Wahome na Kartundo. Andu acio theri mekuo na ndio urenda ndereba uriko ahotane ni gugakorwo na iru na ceceni cia kwirorera ngari icio kwina Kasarani ni mweri 24th mweri uyu wiki ino yukite. Kedong ni mweri 25, Soisambu ni mweri 26 na mweri 27 ni Hell's Gate. We ukwenda ndereba uriku ahotane. WRC nisho keterigi tucoke tuthi kwijaza na nigetha ngunegereria 100,000 cash money ni undu wa kuigira thini wa M-Pesa paybill wandike na beno 429393 account ni mwandike jaza alafu tume shilingi 100 gunegere kimaji kagia shilingi 100,000 cash money ati ni undu wa gwika atia paybill 429393 account ni mwandike jaza utume shilingi 100 na nigetha ngunegererie kimajika ya shilingi ngiri 100 thini wa studio twina Waweru na ndirenda gukorwo ndendo munegererie ndumiriri yake na ningukorwo ngimuthomera thini wa Facebook na ndakuririkania uende katika YouTube yake ndio usubscribe upate nyimbo zake. Kai wambiriirie kuina wina miaka igana Waweru? Ni ndajiriirie kuina ndina miaka 23. 23? Yes. Thaicũ wina miaka igana? Ndi hakuhi we ni ngurire wa ngeci. I'm turning 47.
I'm that young. Aya, kai didu tu na me kai gara. Hello, tukithina mbere na kunyitanira na Waweru na nitugukorwo tugicokereria guku ni gwa Kameme TV muthingi wa ruriri. Ni njui ni urenda kumenya uria ukuona nyimbo ciake na ni ukwenda kumenya akinyete hana kioneki giake ndikiriku. Keep it here. Kameme TV muthingi wa ruriri. Ndugathie haraihu ni turacokereria thini wa studio twina DJ Smarts on the decks.